Prijs. Omen yu e pai gi wan sani e dyompodyompo na anu fu prijs ini tra kondre efu na anu fu sani di e psa na heri grontapu. Soleki noyaso a prijs fu grofoli di e kaseri tron oli di yu nanga mi e lai na olipompu. Bigin fu 10 februari diesel e lai 18,90 wan liter, unleaded 18,44 yu e lai wan liter na olipompu. Dride wroko 9 februari LVV prangron ministri permanent Sewdin makandra nanga Saamaka komsarsi DC Sherin Bansi Durga go fisiti den dorpu Kalebaskreek nanga Cornelis Kondre. Den Borguyana ben prisiri nanga fisiti fu kon sabi fesi nanga fasi, ma den ben teki na okasi fu dyeme den fuka nanga nowtu di den dorpu abi. Ministri nanga komsarsi pramisi nanga anu na den ati fu teki neti meki dei suku granlanti yesi, anu, futu nanga moni fu hari grati den fuka. Baka langa nanga krin kruderi fu granlanti, UNDP nanga NGO, tra orga di futu beri ini libimakandra anu e wroko, dan tra dei freida 4 februari na New York bigi fisi tiriman fu UNDP agri nanga a CPD, Country Program Document, gi Sranan ini a pisten fu 2022 go miti 2026, sobun 4 yari langa. Granlanti e hori baka kraka a programa di e waka leki hori na pikin finga fu MOP ini a srefi pisten 4 yari, sosrefi herstelplan, overhaul, seti kondre kon baka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.